We are not only teaching to souls, but even unto nature, unto our environments in the spirit. We are preaching unto creation. In the mighty name of Jesus. Konke okunendlebe kwelikamoya kuzwe izwi lakho. In Jesus' mighty name. Besishaya kuJesu izandla ezinkulu, bazalwane. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. We may be seated. Siyanibingelela nonke, bazalwane, egameni lenkosi uJesu Kristu. Hallelujah. All the pastors, i-fivefold ministry yonke, be greeted, madoda kaThixo. Hallelujah. Sibingelela yonke leadership yebandla laseShilo egameni lenkosi uJesu. Hallelujah. Nabo bonke abazalwane basekhaya eShilo Bible Church. Also we greet abazalwane base Christ Domain abathe bayangiphelezela bazalwane. Siyanibingelela nonke, bazalwane, in the mighty name of Jesus. Media team, worship team, everybody be greeted. Amen. My heart is already in the message yanamhlanje. Siyabingelela baba wala ekhaya in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Manje ngizama ukukhawuleza ngoba ngale nkathi kusuke sengiqala ukubanjwa ubuthongo, so ngicela ningigadeke ngamane ngiqeda. Vuka mfundisi, usashumayela uma kwenzeka ngilala. Siyabonga kakhulu ke bazalwane. Cha, ngiyacela inceke zami ukunikhulula la. Haleluya. Ngi-stereotype kakhulu manje, uma ngishumayela kukhala umsindo, ngiyaphazamiseka. So ninga relaxa nje, inceke zenkosi. Mhlambe towards the end of the teaching ngizocela ukuthi ningijoyine. Amen. Yabo nje kwamanje kuthuleke nje kanje. Angithi akekho uzolala, bazalwane. Ningalali, ingane zakwethu, sibambisane. Ngiyacabanga sesibingelelile. Haleluya. Ngiyabonga mfundisi ngethuba once again. Ake sibhedeshe. Ake sishaye umbhedesho omncane. Matthew chapter 7. Let us learn. Kesikhulume the kingdom matters. Hallelujah. Kesikhulume kingdom matters. Ngicela utshela umakhelwane ukuthi umfundisi uthenge Clicks lo. Cela utshela umakhelwane owase Clicks lo, bazalwane. Awulandwanga eguqeni endodeni thizeni. Hallelujah. Ngaze kuthiwa wagcoba nje kwase kuyashuba. Cha. Nowase Clicks lo, bazalwane. Into kaThixo ayilekelelwa. Inamandla nje ithule. Umfundisi ukhulume into enamandla kakhulu la. Ya, ukuthi njengoba singabazalwane sikholwa. It's surprising ukuthi I've taught this about 3 weeks back ebandleni. Ukuthi njengoba sikholwa we are writing a road map for a generation that is not yet born. Okumele benze reference kithi ukuthi kuhanjwa kanjani noThixo. Wonke umuntu la osebambe ilevel ethize yokuhamba noThixo, khona indoda thizeni afikwa bamba umphetho wayo ebuntwaneni bakhe, wahamba nayo, wahamba nayo until kwafika la khona eba fully matured naye to discover their own path with God. But akekho umuntu othe qathaka abe perfect in walking with God. Sonke ipattern siyifunda from those who are before us. Siyebambe, we run and we run with it until we reach immaturity, then bese siyaqala si discover our own path with God. Haleluya bazalwane. So ngoba sikholwa nje kanje, ngifakazela amazwi akho, nceki yenkosi, ukuthi ngempela we are writing a road map. Igeneration ezayo ezorefeya kuyo ukuthi I refuse ukuhlulwa ukuthi because sinabantu abahambe phambi kwethu bakwenza lokho. KuMatthew 24. Let us read, bazalwane. Therefore, everyone who hears these words of mine and put them, siqala verse 24, bazalwane. Chapter 7 of Matthew from verse 24. Therefore, everyone who hears these words of mine and puts them into practice is like a wise man. Ake sithi a wise man. Kune version yami enginokufunda ngayo ithi a sensible man. Amanye ama version, especially King James, izokutshela ukuthi a prudent man. Yeah, it speaks of someone who is wise. Thiwa ke a wise man put them into practice is like a wise man who built his house on the rock. Verse 25. The rain came down, the streams rose, and the winds blew and beat against that house. Yet it did not fall because it had its foundation on the rock. Verse 26. But everyone who hears these words of mine and does not put them into practice is like a foolish man who built his house on a sand. Verse 27. The rain came down, the streams rose, and the winds blew and beat against that house, and it fell with a great crash. Lord, this is your word. Minister to us as you will in Jesus' mighty name. And the church said, Amen. Ngifisa ukuthatha isikhathi esincane, bazalwane. La sifunda khona, uJesu is doing a comparison between those who build their life in the word of God and those who build their life in their own understanding. Amadoda amabili la, bathi kudiscusswa a quality life because njoba siphila we are building up something. Akekho umuntu ophila nje for the sake of alishoni ilanga so that I can sleep and wake up again lishoni ilanga. We are all building something. Aha, akekho umuntu ongakhi. Babodwa bakha ama relationship ayafeyila, aqalenye, I will take the next one. Yashadwa, phoxeke, athi ngizogibela isitimela esilandela. Why they don't settle in their failure? Because umuntu phakathi kwakhe ufuza uThixo, kunale DNA of always wanting to craft something. Ubona lapho umuntu mase kuthiwa impilo yakhe iphelile, even i desire to do something ngempilo, it dies. Then we can say it's over for that person. But iqiniso lithi everyone is building up something in life. Now la uJesu mayekhuluma kanje, eqhathanisa between a wise man and a foolish man, ukhuluma ngabantu ababili who are building life. They have a purpose in life. They are living, they are thriving to build something empilweni. Now uJesu, to make it easy, ubanika isolution. Uthi ngoba you are people who are building something empilweni, yazini there are two types of people. So ngoba ekhuluma nabo, uchaza ukuthi phakathi kwenu there are those who are wise and there are those who are foolish. And bese eyayenza i-distinction noma umehluko ukuthi a wise man umbona ngokuthi akhe kanjani, a foolish man umbona ngokuthi akhe kanjani. Haleluya. Usethi kuJesu, number 1, umuntu ozwa amazwi ami. Aha, yeah. Now what is Jesus doing? He is giving us i-material. You can't build without i-material, bazalwane. Oh, mfundisi, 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 kodwa sizoxoxa. You can't build without every time you build, you need material. Ngicela ukubhale phansi lokhu, kuzokusiza. Every time you build, you need what? Material. That's the angathi it's not the first principle, but it's one of the principles of building. You need material. I-material ichaza ukuthi you are a practical person. Awukhulumi izinto ze-theory. Nikhona, bazalwane? Two, when you build, you need a vision. I will mix it. Angeke ngikubeke ngokulandelana kwakho. You need a vision because when you build a house, you don't just wake up and build. First, you must conceive the vision of that house. Ukuthi, is it a double story house? Is it a two room house? There must be a vision. Yabo? Sithe number 1 khona ini? Material. Number 2 kumele ube na ne vision. Yeah. Number 3, there must be what we call preparation. You must be prepared. You make up your mind. I-preparation ichaza ukuthi even kwi-budget yakho, there are things you are willing to live kwi-discomfort kuzo so that vision can continue. Yeah. When you are building. Yabo? That is why people who are building haphazardly, uyifica izindlu zi-half built. Sekumile ikhotha, ubone ingabe kwakuyi-anger noma i-competition, wangena entweni okucalculatewayo kuyo. You don't just wake up. Don't just wake up. That is why uJesu athi uma umuntu ezokwakha indlu, they first calculate ama cost. Wayechaza ukuthi be practical. Yes, he was not talking about a house per se. Wayekhuluma ngezinto zombuso, but wayibeka ngomzampulo wendlu. Bangaka abantu esibaziyo okuthiwa they were on fire for God. But today, it angers me to say their history. Kuyangicasula. Because it wasn't supposed to be like that. But because, bazalwane, if faith can be many things, but if faith, it's not a wild dream. It's the practical walk with God. Yabo? If faith is very practical, I always teach this ebandleni, bazalwane, if faith, makuthiwa kukhulunywa ngefaith, kumele wazi ukuthi kukhulunywa about a practical evidence of a working God. Faith must bring results. Even when you read incwadi yamaHebheru, izokutshela ukuthi ngokukholwa usibanibani wenza ukuthi. Ngokukholwa, uyabona, kufike kuveza ukukholwa bese kukhulunywa into epractical. Ngokukholwa uDaniel wavala imilomo yengonyama. Yabona? Faith must be what, bazalwane? It must be practical. So masikhuluma ngokwakha sithi you must have a vision, you must have material, you must have a preparation. Zonke lezi zinto zichaza ukuthi you are about to embark on a practical journey. Faith is a practical thing. Ingakho ke kuyingozi ukukhuluma into ongafikile kuyo. Because you will preach emotions to people. So uJesu ukhuluma ngokwakha. So nami ngizokhuluma ngokwakha, bese ngiyahamba ngiyolala, or bese ngiyadla, kuthiwa sizodla, ngidle, bese siyahamba khona. Ngihambe nginganambithanga, nceku. Ngijabulile mawuthi siyacosha cosha, ngathi hey, ibandla eli-right mos leli, linokudla, ibandla elisharp leli. Phinde ungimeme, nceke, sengiyayicelela, ulungise futhi incamncam ufika, nceke. Haleluya. Asixoxeni ke, bazalwane. Thiwa iBhayibheli likhuluma about a sensible man. When it speaks of a wise man, it speaks of someone who is sensible, umuntu onomqondo. Amen. We have a mind, we have a brain. Ngisho kahle? Yeah, there is a mind. A mind, it's a spiritual side of the brain. Then we have a brain, la kugijima khona yonke lento esho kwa science. But the unseen part of the brain is called the mind. And uyahlekisa umqondo because umqondo comes by ideas. Yeah, umqondo ngeke ube nawo just because you have a brain. Umqondo uba nawo because they are ideas that keeps on popping up. That is why you must be careful what speaks to your mind. You are always shaped by what you process in your mind. If in your mind you are, what processes your mind ukuthi life is hard, there is no money, there are no jobs, the economy is bad, any decision you take icalculate ukuthi what processes your mind. Ngisho uNkulunkulu ekuthuma ukuthi ithathe irisk, uyasaba because a wrong source is suggesting in your mind. Ingakho Romans 12, sisazombuka, uthi Romans 12, shintshani isimo senu ngokuthi ingqondo yenu yenziwe, iguqulwe. Yabo, it means change the source who brings. Bazalwane, Nkosi yami, ngithi manje ngifuna ukuqeda mina. Usakhumbula uma uNkulunkulu efika ensimini yase-Eden ku chapter 3, bakhuluma into uNkulunkulu angakaze ayixoxe nabo. God will come, he will see ukuthi ba naked, and ayikazi ixoxe indaba ukuthi sinqunu la ekhaya. Indaba ye clothing ayikazi discusswe, but the day bekhuluma indaba ye nakedness, uNkulunkulu wathi, "Who told you? Which source have you received from?" Because for the longest of time ngehla ngizonibona, ngiphinde ngibuyele emuva, asikaze siyixoxe ukuthi unqunu. Ubani okutshelile? Somebody say the source. Yeah. It is why we have collapsing home, because the source nestructure sokwakha imindeni i social media. Lo mama uyiphatha ngendlela ethize la ekhaya because uzwile lapha kwa social media ukuthi amabusa ndoda athini ngabantu besilisa. Ngiyawucela uamen la. Yes. So when we build, we must be careful of the source. Yeah, source. Indlela umndeni wakho uleada ngayo, who told you to lead that family like that? Who is telling you? Because isource ozwa ngayo iyona futhi okumele iprovide ama-answer when there are calamities kuleli khaya. So ingozi source ekunika ukuthi how to build your family, but when there are challenges, it cannot provide solutions. That is why we must choose God, because when God gives you ama structures ukuthi how to build your house as a man, how to submit to your husband as a wife, he knows ukuthi uma sekunenkinga la, how to bring solutions. So umbuzo uthi ke, as much as you are confident ngendlela owakha ngayo, have you questioned the source? During the time of hard visits or evil visitation, is your source powerful enough ukukunika ama solutions to overcome difficult seasons in life? Ake sithi amen esontweni. So uJesu mayethi la, wonke umuntu ozwa amazwi ami bese ayawenza. Uyabona, masifundiswa izwi likaNkuluNkulu, asilifundiselwi just ukuqiniswa ithemba. Mfundisi, I always tell them, bakhona lapho ngabe ungababusa ukuthi mawuze Christ Domain Sunday, awuzelanga ukuzoqiniswa ithemba. Sizobhidliza sakho kwaThixo. Yeah, you must be prepared ukuthi sizokufohloza, sizokunqamula. Sometimes phuma inkonzo, umuntu acabanga ukuthi ngibuye next week, because ngaba mawuze edomain kumele wazi ukuthi sizowunyova umoya wakho, ngoba sihliphiza what is of the system of the world and we are building the structures of God's kingdom. Yeah, so that is ufikelwe idemon kwakho ungangifoneli, you know what to do. Makugula ingane ekhaya, lokhu ukuthi asithinta umpostoli, umpostoli akayena uNkulunkulu. You must know what to do. But lento yokuze esontweni uzomotivate, ufakwe ithemba, yenza ukuthi every problem that arises ekhaya noma emsebenzini kumele kube umfundisi who comes into your rescue. Ngicela usho emva kwami, uthi sakha ngezwi. Yeah, now uJesu la uyasitshela ukuthi imaterial yokwakha mawufuna ukwakha embusweni wami, it is the word of God. The word of God is the material, bazalwane, esakha ngayo. We build on the word of God. Eish. Hallelujah. Yeah. We build on the word. We sakha ezwini likaThixo. Not ekucabangeni kwethu, not ekwazini kwethu, but where, bazalwane? In the word. Somebody say the word of God. Ingakho uma umzalwane, yes, angisho ukuthi ezinye inkonzo during i service we must downplay them, like ukuworshipha, ukuthandaza, zonke lezi zinto zi right, ziyingxenye yokukhonza, but khona inkonzo kumele sonke sazi ukuthi it's not an option when it comes to the word of God. Yeah, izwi likaNkuluNkulu is not an option. Angikusize nje. Number 2, izwi likaNkuluNkulu ukuze likusebenzele, you must submit to it, you must not contend with it. Le generation evuka manje, ngiya ngithi it's an evil generation, noma bengaba no amen omkhulu, but they are very evil because whatever is being taught, they question not, ngoba bequestion ukuthi we want to understand more, but they question because kunosathane la kubo, kunosathane omncane lapha enhlizweni zabo. Ya, mayeza ukuthi ishaya kakhulu, zomuzwe sethi yena umfundisi sinesho engakanani ukuthi lento uyayiphila, ubona sathane omncane ke lo. So if there is anything, bazalwane, you must be cautious of, okumele mase kufika kuyo, mfundisi bazokutshela lapha ngcono, bakhona bazokutshela lapha ya iyasha i-TV nini nje mase kuzoyiwa ezweni, iyasha i-TV lapha ithi, "Please switch off your phones, switch off." Yeah, switch off your phones, ngoba mawuya kwi-interview for umsebenzi ayikhali ngani, wenza sure ukuthi ayikhali. Ukhona umuntu wakwathi, "Hey, ngathi ngisepart the interview kwakukhala ifoni yamakekho," ngoba manje lento yoyenza, you are desperate to receive the job. If such desperation singaba nayo when it comes to God, we would be far as the church, would be very far. Yawubona lokhu ukuthi abazwana abakabi serious, omunye azaphuma yo-answer, yaphuma yo-answer, yabona, answer, phinda abuye, phinde ikhale, adame ekhokhoba net, so aphinda ayo-answer, aphinda abuye, iphinde ikhale, mayebona siyambuka bese locate, kodwa uyaphuma uyoyi-answer. Yabo, uyibuza ukuthi why lento angayenzi makuthiwa ukuyipanel interview, why engathi uxolo, ngishiya ingane zodwa ekhaya. Ngani uyayishiya zodwa ingane ekhaya, uhambe ngokukholwa ukuthi ngeke kwenzeke lutho obuyofuna umsebenzi? Why don't you apply the same faith endlini kaNkuluNkulu and say, ngoba ngizothatha ukuphila kwami nabantwana bami, uThixo uzobavikela while I'm focusing on the word of the day? Tell your neighbor, be serious ngokukholwa. Be serious, be serious. Yeah, you need to be very serious. You need to be very serious. Mtshela sidlali la, sidlali la, sidlali, yeah, sidlali la. You need to be, the mighty name of Jesus. You must be serious. You must be very serious ngokukholwa. Ukuze ungezulokhu ucela imithandazo engaphi. Uyozobe nempandla, ngeke kuyeke thi. Ba! The mighty name of ba. So ke we build on the word, bazalwane. Hallelujah. Sakha kuphi? Mina ngizokufundisa ngoba I'm very fair. Ayikho into weak njengomthandazo othandazwa umuntu ongalazizwe. Because unto God you pray your problems, and God is not a sangoma, he's aware of your problems. You can't tell me what I know about you. Remind me what I've said ngezimo zakho. Then we can talk. Then we can talk. Yazi khona inkunzi ubona yakhele emthandazweni le. Kodwa saqala savula ingqeqe la, ubuthongo bumbamba A up to Z. Bonke abalala makushunyayelwa, wena demon, out in the name of Jesus Christ. Uweak umthandazo ongenalizwi. So the first principle is the word. uNkulunkulu into yokuqala ayenza mayedala umhlaba wakhipha ini? Thini ba lithi send forth his word. He sent forth, not prayers. He sent forth his. Bazalwane, God takes priority ezwini. Takes priority. Mawufuna icase yakho in the courtyards of heaven ibe neweight, namazulu athi, let us give this man a chance, simuze ukuthi uthini. Do you carry the substance of God's word, or uza ngama emotions? Ingakho sinabazalwane abamncikiselayo uThixo. Kunini ngithandaza ngifuna lo msebenzi, ake ngilove nami enkonzweni, ngeke ngingayi nje. You think God care? Mfundisi, ngicela ungivumele uyo correct ama sengingasekho ncema. Akusikho ukukhonza kwakho kwenza uThixo abe uThixo. Akusikho ukukhonza kwakho. Futhi akusikho ukushumayela kwami. uNkulunkulu uma esefuna ukuyiprova nje kwadlamini lo ngamuthi qhu, athi angishodi ngawe. Ngithatha le stance ekuhambeni naye, ngishumayela this, ngifundisa this faithfully so ekuhambeni naye, because imina engenzelwe umusa. So ke ukumkhonza kwami angenzeli yena ifavor. Yeah. Ake ngibe nokukhipha lezi imali abahlale besifuna zona, ngoba kuyafana. Kuyafana nje, impilo imile. You are bargaining with God. Ubuza uJobe. Abayi question indoda ihlele emlotheni igcwele ilonda, ingane ifile. What, who are you? Where were you? Where were you? Ngibiza izinkanyezi ngamagama. uNkulunkulu wandlula ukuthi unepenye ukuthi ushonelwe izingane. Khona okungashiwe eBhayibhelini, nonkosikazi wamshiya. Ngoba labazali bayithanda indawo engathi ifudumele, kwabanda inkinga. Angisho ngolutho ke. Khona ngikushilo bazalwa. Angisho ngolutho. Ya, bayithanda indawo efudumele. Kwahamba kwankosikazi. So indoda ihleli lapha ya ibanjwe ibitterness, because akwenze kwehlelo izimo ezibhlungu, ibitterness inga propose to come and reside in your heart. Unamanga mawukuthi uthi awuyazi leyo nto, unless uyingane ekuqondeni. Any pain that visits your life, mele wazi ukuthi ngale kwepain there is a resident called bitterness ezofuna ukuzohlala nawe. And uyahlupha lo yamzalwane ukuthi ubitterness, because mayisefikile he even wants to suggest to you ukuthi what decisions to take, which